Shi sha gaw Michigan buga hkalup hpung hta shanu shingbyi nga ai, shi malut n lu ja si au re. Ya shi sha shagai shingjawng na ja chyum ga gaw, ga shagawp laika, daw kaba 10, daw kaji 1 kaw na 12 du hkra re. Shawn ngu na ga shagawp da ndai rai nga ai. Hpaji rawng ai kasha gaw kawa hpe kabu shangun nga ai. Angawp ai kasha chyawm gaw kanu hpe yawn shangun nga ai. N tara ai sutgan gaw hpa akyu n nga ai. Dinghpring ai lam chyawm gaw si ai kaw na mawai la nga ai. Yehowa gaw dinghpring ai wa a myit masin hpe kawsi jahkrum ai n rai. Tara nlang ai ni a myit ra ai lam hpe chyawm gaw shi gang kau nga ai. Lagawn ai lata gaw matsan mayeng hkrum nga ai. Shakut sharang ai lata chyawm gaw sut su nga ai. Nmut ta e shu la ai wa gaw hpaji rawng ai kasha rai nga ai. Mangkan ten e yup ai wa chyawm gaw kaya hkrum ai kasha rai nga ai. Dinghpring ai wa a baw ntsa e chyeju anga nga ai. Tara nlang ai ni a n-gup chyawm gaw kashun kashe up nga ai. Dinghpring ai wa a matsat dingsat gaw a nga ai. Tara nlang ai wa a amying chyawm gaw tsam mat na ra ai. Hpaji rawng ai wa gaw hkang da ai ga hkam la nga ai. Baw law ai angawk wa chyawm gaw kadawng mat na ra ai. Tengman ai lam hta hkan hkawm ai wa gaw dingding hkawm nga ai. Magaw ai lam hkan ai wa chyawm gaw dan leng wa na ra ai. Myi grip let kumla madun ai wa gaw ru yak jahkrum nga ai. Baw law ai angawk wa chyawm gaw kadawng mat na ra ai. Dinghpring ai wa a n-gup gaw asak hka htung rai nga ai. Tara nlang ai ni a n-gup chyawm gaw kashun kashe up nga ai. N dawng n yawt ai myit gaw ga law ga la shapraw nga ai. Tsawra ai myit chyawm gaw yubak yawng hpe magap kau nga ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai law.